Ta lava I nei vainga o telefo o le siufonga o le loumua. Ua whaaria le whaalapo tonga o le Salvation Army e matua te le la whaina o lo wali ni mai ona o le awa malosi I asa uma. Mai ua te tawai le malo ona to e sila to toa I se whainga e sanga wha malosi ai le tu la fono I taimi e ta lai ai whale o loa ma whale ia o lo mawai le awa malosi I le tonu o New Zealand. O spepalo ia mai le kapeneta na liki I tua, ua whaalia ai le toe whaapawhala e le malo, o ni fuafuanga e whaititi ai tu lai ma whai ona whaatau ina tua I tua le awa malo si, ai ia whaawhaingo fie mo pisinisi e a fia I le ati na e o le pia ma le awa malo si. Samana o le minsta langolango whaamisnonga Nicole McKee, e whaititia I taimi e whaatawai awa malo si, I le na o le se fulu lua I tū la, e a mata I le iwa le tae ao. O le tūlanga lea e iai le taimi nei, e a mata I le fitu I le tae ao, e o I le se fulu tasi I le pō. E manatu, ia le tamai tae minsta, o le swinga e mawhai ona pui ai le tūsa o le lua hafe whase lau, o sori ngā tū la whongo onga e tupu mai I le tausanga e tasi. Peita iane o lea ua sui atoa ia lea fuafuanga, ai o le a ngai le malo e whaawhaingo fie le whaatauina I tua o awa malo losi. Whaino mai le whaatonu o whainga whawae a le Salvation Army, Dr. Bonnie Robinson, e le mai loa pe aisea ua matua e se ai le ata whaata I tai o le pepa a le kapeneta, nei lo le tūlanga na manatu ai mua. Nei e ta ua o le nei swinga e le manuia, mai o se tūlanga e whaapopole nai, pe a fua lea I le iwa tesi ma le tasi piriona Tala o le taua whaai o mea e whaaleanga ina I le tausanga, ona o a fianga mai whaalawalawe ma fua, ona o le awa malosi. Ua whaamautu ina e le Palemia New Zealand Christopher Luxon, ai whapea mo le Palemia Australia Anthony Albanese, I o la ua manatu I le te taulea, o nalo ia o se malo mo tangata o Palestina, e ui ina ele I manino mai, po a whea tonu se taimi e mawhaiai o na whaatino ia se fuafuanga whapea. O isi fo I malo I sifo e pei o Whalani, Peretania ma Kanata, ia na lato whaalia lata mai nei, o le ao lato walo ia le whaawaina o se malo mo tangata o Palestina, I le taimi o le whono tele a malo au whatasi I le masina fau o se tema. Ua whaailo mai ia tūlanga I le taimi o lo whaasolo ai e le United States, le paanga o pito malo si le malo Israelu, I whaatalanoanga I la whonga tutongi o loa whaale malo, lea e au fiai ma le 0.5% I le tau o loa mai New Zealand nei o lo whaauru whale atu I Amerika. Na whailoa lea fuafuanga I le ai o Queenstown, lea sa whailo ai ai tai o New Zealand ma Australia le whaiungo le vai aso. Na whaamawhai na ai Luxon ma Albanese, o le a fuafua le leia la ua whaiunga, e tusa ai o le mata upu I se malo o tangata Palestina, I se tūlanga tū maoti, mai le mata upu e a fiai la whonga a le malo a Amerika. Whaalia Luxon, e whaia ala ua whaiunga, e fuafua I mana o ngā tau I le tamau ainga, ato ai ma le puipuinga o tunu u mawhainga malo e lua. E tele nisi o mata aupu sa talanoina Luxon, whapea ma Albanese, I le la whailo inga le Queenstown I le whaunga le vai aso, e awhi ai ma le vaianga 5 o tasi o le tula fono tau I le puipuinga a Aotearoa. O le vaianga o le tula fono o wha malo si ai o na tipoti mai I New Zealand nei, Ia tangata ua uma o na tuli o lato whaasalanga I le whale puipui, ona o ni sori ngā tula whono mawha. Peitai ele I maua ai se tonu mautu o lea mata aupu, mai o lo whaawa wai peo na iai le neife ese inga I le vāo mālo e lua. Sa whaaria mai ele li Palemia o New Zealand, o lo le lei ma malosi le vā whealoa I o New Zealand ma Aotearoa. O le teimi nei e tusa ma le tolu se furulua piliona Tala, le taua whai o loa o lo whataua I le vā o tunu e lua I le tausanga e tasi. O le aso nafi na toe fo iai Australia le Palemia o Albanese, I na ua uma I se sauninga, saola ua tau au ina tuai I ni pale,
ma le pale mio New Zealand I le maa whaamana tua le taua I Arrowtown War Memorial. Whaitau se lau whainga o ngā ruenga o lo whainga rua ngai nei I a tangata sa vili le o ni fita I le tonu o le vanga au o le malo New Zealand o le a soloia ma whaamuta le toe whaau o wina. Na whailo mai le susa iete o tangata whainga rua le malo le pisa a o le asfori le taruai le asa whailo ane ai le New Zealand Defence Force I le fuafuanga I tangata whainga ruenga tusa ma le tolu se lau fitu se furu le a whai o lo a fia ai. Ua whaanga solo ai lai le teimi nei whaatara noanga a le NZDF ma tangata whainga ruenga. Ai moise o le uni tusa o le fuafuanga a o le ihoia I aise whai unga mautu. Na visiting le wale sfasa lau New Zealand le ofisa le minsta le puipuinga ia Chidif Collins tusa I o le mata upu. Mai o le tali na mawaina whaari ai whapea o le neimata aupu o se mata aupu patino I le whaafoina o ngā ruenga whai a le fita po o le vanga aua New Zealand le New Zealand Defence Force. O le nei tūranga ua whai tio ina malosi le pisa a ia le pāle mia ia Christopher Larkson I lona le tau Tala sao. Taruai o na ele I le wātu nei na whaari ai whalawai tele le pāle mia ia lona manao si tia ia lata atu I le 2% o le GDP ia le vanga tupe whaalo le malo New Zealand I ngā ruenga tau I le puipuinga. O le teimi nei si le titi lawa I le tasi le percent o le GDP po o le fua leo le malo si le tamau ainga New Zealand o loo whaalo I lona puipuinga po le defense. Ai mautinoa o le asi tia ia lea o whainga pe a whailo mai se teimi le o mao I le fuafuanga tau le puipuinga a le malo le Defence Capability Plan. E manatu le pisa a ua ese ma mao le folanga na whai le pāle mia ma le mele ua whai nei o le vae o tangata whai ngā ruenga mai I le fita po o le vaenga o le puipuinga o le tino o. Tō tele tangata o lātou talia I ni ngā ruenga I nisi nuu e ma mao mai nuu e no nofo ai a o whaasolo atu ina whaate tele ia le ai o ni ngā ruenga I le nei vai taimi. Tusa ai o wha mau maunga, 5% na si tia ai le fua o tangata I le ai ni ngā ruenga po le unemployment rate, ua lata I sao wha inga o pito I mawa ai I te tonu o le 5% ua mawai atu nei. Ua mafua lea, ona tele business I atau ma company, ua wha malolo ai tangata wha ngā ruenga, mai ua tau fia ai fo I le toi whaafai ngā ruenga ina o nisi tangata sui tū langa ai. Mai ua oi nei I le se lau 5 ma le ono afe, lea whai tangata ua le aini ngā ruenga I tonu o New Zealand. Whaari mai le whaatonu o le whaalapo o mea tau businessi I le ai o Aukilani o Simon Bridges. Te tau I le malo o na whai ni tau ma whainga whaaola o leina I le tamau ainga o le tino e le ngata I le tonu o Aukilani ai mo isi vaenga uma o New Zealand. Ua whaelo mai fo I whapea o le whainu mela tusa o le fua o tangata Pasifika ua leini ngā ruenga lea se furulua tesi ma le 10% siri atu I le whaalua inai le fua evalesi o isi tangata uma le o iaini ngā ruenga I le tonu o le tunu o. Aina whaalia mai fo I le whaalawo tonga le Salvation Army anga I atu ina matua whaale tonu ia whainu mera I le lumanai. Ua mai tauina o se vaenga tele o tangata Pasifika ua leini ngā ruenga le teimi nei mafuri lava I le tūpulanga talavau. O swinga ia sa whalo I tele les foreile na te nei I tua oio I tu malo palota o New Zealand tasi se tu malo palota I le motu I mātū ua so loia ai mai o le aleto ia I le lumanai. Na whailo mai le komisi tuto tasi le ta ua o le Representation Commission o swinga ua whaamautuina nei o le a whaonga ina I le palota tele New Zealand I le tausanga a sao. O le swinga o tua oio I tu malo palota ma tele lava I tu malo palota I Aukilani whapea ai le Bay of Plenty ma saute o le motu I mātū ai whapea ai hoikala I estete I le motu I saute. O le sitanga 50% I la whainga o tangata palota I le motu I saute
o le ave se ai le tu malo pa lo ta tasi le tu I saute o le motu I matu o lona winga o le nei swinga o to e whaatulanga ai le tu malo pa lo ta o taki mana whapea ma o hariu le o le ana o le lua ai tu malo pa lo ta o le ata ua o le tu malo o le cavity ma le tu malo o kene puru le ai swinga isi tu malo is fuiva ai wo ai swinga I tu a o ye tu malo lo tele e fase fuiva ato ai ma le tolu I tu malo pa lo ta mo tangata maori e tu sa male luas 40% o tangata pa lo te le motu I matu o lo a fia I swinga nei ai o le motu I saute pe tu sa male 3% ma le o te siono persene mo I tu malo pa lo ta o maori e le aise swinga I la fa ingo I tu malo pa lo ta fa apito nei mo tangata maori o New Zealand e tu sa e fitu se lau se hulu fitu la fa I o manatu tu sia sa ilo ina le komise tu sa I o swinga o tu a oi o I tu malo pa lo ta ia ma fa nga solo mo ia I le masino uni ia talanoanga ma ilo ilonga fa la o tele fa alia mai le li fa amsino o lo ulu ia le komisi o Kevin Kelly e matuata o tele manatu fa alia nei o lo maru le tunu e pe ona sa tu ina tu e fa ia lato ilo ilonga ua fale pui mo le umi es fulu valu masina ia se li le ai o kala estete ona olona whangota ina o ni funga mani maisu ua ova mau atu mai leo fa inga whaata tanga ina I le tu la fono o se li poti ele mtanga luenga fa inga whaiva na ta umo iai o le tangata ingo ia Jason Murray Nix e limas fu lima te sanga le soifua sa wha mao ni elo na soli tu la fono I lona au mai le iuta o lao fa inga e afe fase lau tolus furu lua o funga mai le ngata I fale e le ngata ua fale pui ai mo le se furu walu masina ai ua fa sa ina ai fo I lea tangata mai lona toi whaia so se I tu ai ngō whaiwa mo le umi e tolu tau sanga o le nei whaai unga le wha amsinonga whaai tu malo I Christchurch na whaia le whaai unga le vai aso na tenei I moli anga I lua I lalo le tu la fono whainga whaiwa na moli ai le nei tangata whaali e whapea ua whaiso o ale a mia le tangata le nei o le au maia iuta o funga I se whainga soli tu la fono ta ua leo e ai le taimi na mau ai le nei ali ua ova atu I le whaalua se furu taimi ua sidi ai lao whainga o ana funga na au mai iuta nei lo le tapula a whaatanga ina mo le aso e tasi sa whanga solo I le no whanga e ta ua o le Creative Campus I le te awaha I Wellington e tu tonu I le whae ungolo vai aso I le whono tele wha le tausanga le party a le Greens na whaani ai o na tai so whaatasi e mana umia o na mautu mamao popo I a tāpenanga a lea vaenga wha au whaio malo mo le palo te tele te tausanga a sau whaani e stasi o tai le tamaitai hui pule o Chloe Schwarbrick e mo umia sui au ai le Greens e whaatino tau mwhainga uma e whaasanga tau ai I whainga whaavaya le malo o loo tu nei le foe o tele taimi o loo ta amina o tuai tai o le nei party I tu SS o New Zealand mo la tau whaalau I loa ma Tala inga o la tau fuafuanga mo le fina wina o le palo te tele o loo luma na inei ta uai e Swarbrick o le to tele tangata o le tunu u Wailonga o na matua mafatia o na whainga whaavaya le malo leo o loo tu nei le foe mai wana ngā tawai tangata uma o na tau mwhai malo si ina ia whaia wawe se swinga o ia tūlanga le manuia. Ina I tala mai le Pasifika ua mana o le pale mia la Solomona ia Yeremia Manele e ta ofi le tusa o le lua se fulu le a whainga o tunu mai whafo o pa anga ia le fono o taitai o le Pasifika po le forum le o le a talimano ai ia lona atu nuu I le masina a sau ta ue manele se whailo inga ma le audus tala o le whailo inga masani le nei le vau taitai o le Pasifika ma sui o malo mai whafo ia lo lātou whaiwhai mea whaatasi I whainga whapaanga e la tau o na tu atu I le tausanga a sau e whaatau nui nai
I le taimi o le a whaiei le fono le forum, I le atunu o Palau. O paanga nei le forum e au fiai e le malo saina whapea le United States o Amerika. Mai o le fufuanga le nei le Palemia Solomona e matua langolangoina malo si le Palestine o le malo Palau o Sorrentral Whips Jr. o se tasi e malo si lona langolangoina o le motu o Taiwan. O le nei suinga e fōlinga o se tali atu la le forum I le tele o tunu uia o avea ma paanga a le Pasifika e mana na o ina ia iso lātou leo I tauoru manga o le tanga. Whaadia manino ai le Palemia o Solomona e mana o mia tai le Pasifika I se taimi e sila to toa ai I se whainga e mo whai una sanga whaalele iai I e whesota inga nei le vā o le forum ma tunu nei ua taua o a lātou paanga whaale vā o mālo. E iei malanga wa alalo sa tau fie le vainu o le Cook Strait I le sa nafi ona o le malo losi o matangi ma le maurulunga o ngalu. Na walo ia le ofisa le tau le Met Service I au mai o atu I le wha mita le maurulunga ato ai masavili e sidi atu le 20 kilomita le sao I le itula. O nei wha le tonu sa tau fie ai le company wa o le Inter Islander Ia le malanga whaatulanga ina le waa o le Aotearoa le ana tuu e alu ese ma Wellington I le itu lai whai le fiafi ai whapena I fo I ma le malanga toe fo I mai pekten I le itu la e toe se 10 minute I le iwa I le po no po. Na fia I fo I le malanga a le waa o le kaitaki le lata I le 5 itu la na whaatua ai ona o ia lava winga lolo wa o le tau I le vai nuu. O le company le Blue Bridge e lua lātou fo I malanga e le I mawhai una whai ai le sā. Mai na tau fia I fo I male lātou malanga le na tu e alu ese ma Wellington I le lua I le wawe ao ana le I la. O le mamafa o le kiona ma le aisa le na palasi I le ala tele le Desert Road I le o ngāre tono le motu I mātū. Sa tāpuni ai mo fe malanga inga o tamale I a lea ala tele I le tae ao le sā nafi. O le vaenga o le Wala State Highway 1, le valea Waiuru Maurangi Po, na amata tapuni mai le tulai ono le tae ao, ai sa te Tala I mo fe malanga inga, le awala taamilo I le tui sifo le maunga rupehu, le e ui ai I nuu o Waimarino ma o Hakune. I le motu I saute, na wha manu I fo I lapita inga o le mamafa o le kiona, e palasi I le whaai unga o le vai aso. Malo ia e le ofisa o le Met Service la afia o le tele numero fitu o le State Highway 7 va leo Hanmer Springs ma Louis Pass I le kiona e o I le 2 centimeter le mafia fia inisio taimi. A o le whaasolo atu I saute sa ma mafa fo I le kiona na pau I le tele numero fitu fultolu I le Porter's Pass e pe ona sa libo tia mai. Pe fo ia no matua malosi I le aisa le ana fa ile fa unga au nanga I taimi fa la fa fo sei e tapunia le tele I le Pembroke Road I le Egmont National Park I Taranaki I le awa uli le san nafi sa fa na nati atu ia au nanga o taimi fa la fa fo sei ina o liboti mo ia le tele ta vale na se sei ai on o le aisa mo ese ai mai le awala. Le ai nisi na whaina I ta'awale ia na fia mai ua whautua ina ai awe ta'awale ina ia tautua nāle saunga le mui lunga o le awala ma ia whautangia whautuanga mai le pūlenga o wala tele I tūlanga tau I le saunga le mū. I tā alonga I kirikiti whaale vāo malo o manu malo le au kirikiti a li ia New Zealand le Black Caps I le series ma le aua Zimbabwe ina ua lua o lātou mālo so I le ta'alonga lea na whai ala tamai nei I le ai o Bulawayo I le whai unga o le vai aso. Tolu se lau 5 iwa ai na mālo ai New Zealand I lea ta'alonga lona lua ua whaamawina o se whaia ina o pito mau ae lea o le aua Zimbabwe I ta'alonga whaitawina o le kirikiti whaale wā o mālo. E ono se lau maltasi ai o New Zealand na tuli Zimbabwe ai na pepe uma e na ole se laus fulfitu la whaio lātou ai na maua.
o le tanga New Zealand le na mawai ona ai e ono se lau maltasi ai e tolu le pe se lau lima se full tolu ai sa taina le li o Devon Conway se lau ono lima ai o le li o Rashin Ravindra ai e le pe ma le se lau lima se full ai na taina Henry Nichols ai le pe foi ina ua tāwhia pe declare ai nei o le Black Caps i lea tā alonga mata ina. Ia o le whaiunga le nāre nei wha o pōpōga o telefou.